Hello friends, welcome back to our channel. Beautiful People of God and Their Amazing Testimony. Etu laga series te apuni khan bishi khushi pai kena aru ashirwad pai kena etu huna sa karne bishi khushi aru Isor logot dhanyabad di ase. Aru aji bi etu nishina episode 32 te Isor pra janam hua time pra hi kinika asurit pra uthai dishi, itia Isor pra kinika tar laga life te ashirwad di rakhi di ase. Etu laga testimony dibo karne yate Sister Lomi ase, tai toh Wakching bosti pra, Konyak tribe pra ase. Tai laga testimony huni kena ami khan sob ashirwad pabo koina etu pratna kuri kena etu video ani ase. Hello, Didi. Hi. Welcome to our channel. Thank you. Aru bishi khushi ase apuni enika log kuri ahi kena aru apuni laga testimony viewers khan sob ke share kuribole time dia karne. To aji apuni laga testimony tu kinika janam hua pra hi Isor pra apuni laga jivan tu asurit pra bachai luishi, etu apuni share kuri dibo mon ase. Acha, acha, acha. Thank you so much, Sister Esther Akum. Ami bishi khushi pai ase, enaka bhal chance, bhal homoy ekta dia karne, aru ami karne apuni jun enaka time dia karne, aru thanks di ase, aru ami sob ke enaka milibole time dia. Isor laga dangor kotha koi dibo nimite time dia karne, Isor logote bishi naam ucha kuri di ase. Aji ami Isor laga bhal kotha, ami logote Isor toh ki ase, etu moi kobole karne, time pa karne, Isor ke bishi dangor dhanyabad di ase. Ami logote Isor kiman morom kurishe, kiman miracle kam kurishe, dunia manu sob ke ami etu janai dibole mon ase. Isor bhal kotha moi manu sob ke janai dibole mon ase. Etu pra aji ami paria laga nohoi, ami jania laga nohoi, hoilebi Isor laga morom dangor kotha he kobo nimite etu moi privilege loi ase. Ami chutu time te, ami jonom time pra he, ami tu atma thaka nai koi, ami laga ama pra koa tu. Atma thaka nai aru ami tu hodai kande, aru ama tu ami ke jonom hoina dudh bi oha nai, tai moi khabole. Aru moi tu bhuka pra kanda, aru aram napai kena enaka kandi thakishe, to tai logote pray kura manu khan pra, "Etu bacha ke tu atma dia nai de, apuni ke tai iman din nathakibo. Apuni bacha sob pa tu apuni thakibole nohoi de, kunuba tu Isor karne bi ase," eneka koishe koi. To ama pra tu hodai evening pongji ase koile tu dorwaja te khara kuri kena evening time te tai tu atma mangi kena moi ke hat te loi kena, "Isor, etu bacha la atma dibi, etu bacha la atma dibi," dorwaja sob te tai etu mangi mangi na hodai evening te tai pray kuri thaki koi. Ena pray kuri kena thaka piche te moi tu kanda bi rukhi jaise, aru dudh bi ahaise, atma bi paise koi kena Isor pra moi ke ena save kuri dise. Iman etia moi 58 years hoi ase, iman tak puhibo moi bhabna thaka nai. Isor pra morom bi kiman bi dangor. Jonom pra hi life nathaka, atma nathaka manu moi ekta ase hoile bi Isor pra mangi loi kena moi la atma tu hali na aji tak bishi bhal pra ase de, etu koina Isor ke thanks dia etu janai di ase. Ami dangor hoi kena enaka ja time te ama pra koise, "Isor pra sob manu ke morom ase, hoile bi apni morom tu alag ase de. Isor ke napahoribi ketia bi. Isor logot thik manibi," koi kena ama pra moi chutu time pra koi thakishe. Ena koi thaka pra, "Hoi," koi kena moi bi ena pray kuri kena mani kena ahishe. Aru ami laga life te mota ekta log paishe, mota logote family hoishe. Ena hoi kena thaki kena ami Wakching town te thaka time te ami logote woman leader hobi enia koishe. Ena koa time te ami bishi mon dukh paishe. Ami toh eku bi najane, moi Bible pura bi nohoi, moi kina woman leader hobo koi kena moi baba ama osor te jai kena enia koi ase koa toh baba pra toh, "Isor la kam kura toh dui kisim ase de. Hosa pra thik pra kurle apni blessing bishi pabo. Napongji kena sapa nohoi na kam kurle apni curse bishi pabo de," enia koishe ami baba toh. Ami baba toh Konyak area te first batch laga Bible student aru first batch la pastor thakishe. Etu pra tai Isor laga kam toh eneka ase de. Ekta biya ase, ekta bhal ase. Apni mon pura di kena, atma di kena, sapa pra kam kurle blessing bishi pabo, enia koishe. Etu pra acha koi kena moi khoraishe. Moi Wakching te khorai kena moi Isor ke pray kurishe. "Isor, moi ki kobo? Ami ke woman leader uthai kena ami ki kobo manu logote?" koi kena moi bishi mon dukh paishe. Manu sob moi ke sabo aru moi pulpit te khara kurina moi ki kobo, ena koa time te Isor pra ami logote Bible ekta dishe. Etu tu ena thakishe. 1 Timothy chapter 1 verse 18. Aha, Timothy, wihok amai hoklak chune asong ba nang chiang, ete angbu ngau lan ke, tau ba nang de tau ba ngau kiang shung tau nang. Ena koishe. Etu tu ki ase koile tu, moi laga bacha Timothy, apni etu war kura, Isor laga war field te khara kuribo nimite apuni la kisa toh poila para hi koi kena rakha nishina. Aji apuni ke etu order apuni ke di ase de, Isor kam kuribo koina. Etu First Timothy 1:18 dia para ami ke takot paise etu kotha para. Isor para ami ke etu koi dia para ami takot pai kena ami women leader 2 years kurise. Bishi bhal para kurise. Aru ami etu piche te moi Bible ki khulile moi eni jani jai. Ki khulile moi eni buji pai. Ena koi kena moi preach kura tu manu khan bi bishi khushi pai. Ena moi Isor logote moi Wakching town te log paise. 1994, 95 te moi log pai kena moi Isor la bhal tu aru moi bishi janise aru. Enaka jani kena aru moi transfer, ami la mota transfer hoi kena aru moi Mon te ahise. Mon te aha tu ami laga mota transfer posting tu alag jaga. Aru bacha khan ami khan tu Mon te buhibole olaise. Ena ola para tu etu sal tu 10 tithes dia nai. Sida sidi ki misa kobo na, 10 tithes dia nai. Kile kole mota la posting tu alag jaga te, bacha khan moikhan tu Mon te. To kutu jaga te etu 10 tithes tu dibo, etu najane kena 10 tithes dia nai. Etu time te moi last wala ami la suwali conceive kurise. Ena kuri kena thaka tu ami tu etu 10 tithes nidia la action tu pat loise Isor para. Kile moi chutu para Isor bhal jani kena aha manu. Hoile bi moi etu 10 tithes nidi kena ek sal pura ja tu ami ke etu tu dangor Isor para kam kuri dise. Ami 10 tithes nidi thaka time te conceive kura bacha tu jonom dia nai de Isor para. Ami ke jonom kura time dia nai. Maiki khan ami khan tu bacha jonom kura tu 9 mahina te jonom kure. Kunuba tu 7 te, kunuba tu 8 te bi kure. Hoile bi bishi hoile bi 9 mahina te sob manu jonom de. Ami laga bacha panchta ase, charta bacha normal moi jonom kurise 9 mahina te. Hoile bi last wala bacha tu hoile tu 10 mahina hoise paga nai. Pain bi nahai ami logote. Ami tu upai nai, pray and fasting kuri ase. Pray and fasting kuri ase. Aru 11 months hoi jaise. Aru bi bacha pabole aru bhabna nai. Bimar nahe. Mon dukh pai thakise. Etu time te ami KBCM church te etu alag bosti pra Konyak ama ekta ahise. Ahai kena Isor pra etu prophecies kuribole karne pathai di ase de, apuni khan church te koi kena. Apuni khan la church member ekjon, officer la maiki ekjon toh delivery case te tai life jabole ase de, enia koise. Etu time te ami laga ama toh church te thakise, moi toh ghor te thakise, moi toh ja nai. Toh ama toh church chuti hoina ami la ghor te sida ahise, ahi kena, "Aya, apuni ke prarthana kuribo, aji toh ekta khobor ahise," koise. "Ki hoise ma?" koisile. "Ekta officer maiki pregnant hoi kena delivery case te napai na life tu jabole ase," ena koi ase. "Etu tu apuni hoi na nohoi, moi mon dukh pai ase. Iman din bacha bi pa nai apuni, etia tu 11 mohina hoi jaise," koi kena ama para ami la matha te dhuri kena pray korise. Ami la mon te etu bishi touch korise, hoile bi moi tu ami hobole mon nai etu tu. Etu para moi, "Ama, etu moi nohobo," koi kena ama ke tu moi tu iman mon bikhai kena koise. To ama para tu pray kuribo koi kena tai moi la matha chui kena pray kurina tai jaise. Hoile bi moi aru bi pray korise, fasting korise. "Isor, moi ke bacha pabole dibi etia tu," koi kena. Moi tu etia tu upai nai, ki nokuri thaka tu 11 months te moi ke pain ahise de. Moi ena pray kura piche te pain ahai kena moi tu mon te tu 12 September thakise. 12 September rati te moi pain shuru hoise. Hoile bi 12 rati bi whole night bimar hoise, pa nai. Aro 13 morning pongchise. 13 din bi whole day moi bimar hoise, hoile bacha pa nai. 13 night te bi moi dukh paise, bacha pa nai. 14 laga din ahise. 14 laga din te bi aro bacha pa nai. Ami laga neighbor ekjon tu bacha pabole etia bimar hoise, aro olop thaki na bacha pa tu muri kena paise, deri hoise koi kena. Moi tu etu khobor pai na bi bishi mon dukh ena hoise, aro moi aro bi etu 14 din bi pa nai, etu last te baba para ai bahar te loi jabo koi kena loi jaise. Loi jai kena ami khan tu bimar nohoa para doctor bi najane, medical bi najane, to ami khan tu Sonari te ja thakise etu tu. Sonari te etu bi dispensary ekta te pongchise. Ena pongchi kena doctor khan saise, bacha tu pet te muri kena ase de. Ama hi save kuribo lagibo, ena koise. Ena koa tu ami laga baba, ama, aro titi la mota, ami la mota tahan sob ahi thakise. To tahan tu kotha kuri, ki ki kotha kuri ase, moi tu najane. Aro moi la mon te tu, "Isor, apuni hi moi ke save kuri dibi de," prarthana tu moi etu thakise. Muk te tu ola nai, moi la mon bhitor te khali prarthana, prarthana, "Isor, apuni hi moi ke bachai dibi," koi kena. Ena thaka time te, ami la mota la tu koise, "Apuni monjur ase na nai? Bacha tu eni biya kuri dibo. Murise pet bhitor te, lobo naparibo," ena koise. Etu para mota tu upai nai, ena hoile tu ami bi ki kuribo? Ena koise. To nohole tu ekta hi ulabo pare. Ama na bacha ekta hi kiba kuribole ulai. Nohole tu bacha tu muri kena hi ase etia tu. Ena koi thaka para tu upai nai, apuni khan ki kore, etu hi hobo. Kile koile ami khan manu khan toh Isor ki bisas ase, doctor ki bisas ase. Etu para ami la mutabik hobo, thik ase, apuni ki bhal etu hi kuribi, ena koi kena toh tai logote toh maika anibi koise. Etu bacha toh piece piece kuri kena katibo, etu bandibo nimite maika anibi koise. Mota toh jai kena maika bi kini anise, moi toh najane etu khan bi. Ena hoina moi toh, moi logote koise doctor para, "Sister, apuni pain ahile apuni ke kobi de," koile, tahan toh moikhan ke round kurina pura khara, ki ki hatiyar dhuri kena, tahan toh pura round moi ke khara, moi toh operation theatre te moi humai kena, moi toh tahan sai kena bhoi bi lage. Tahan toh hatiyar pura loi kena, aro moi la age te bi operation kura toh gao te bi khun khun thakise doctor khan toh. Moi toh sai kena bhoi. Ena thaka time te moi toh pain ahise hoile moi toh Isor, Isor, apuni moi ke bachai dibi, bacha moi jon bachai. Moi etu koise, tahan ke pain ahe moi koa nai tahan logote. Pain bi khabi moi dikhai dia nai tahan logote bi. Ena thakise aro tahan last te ekta jai, ekta jai, sob jaise doctor khan toh. Ena jai kena toh last te ama toh naparibo, alag jaga te jabi, ena koise. Ena koa para toh ami toh ekdam khushi paise. Khushi paise aro tahan toh etu Sibsagar te pathaise. Sibsagar te Pragati Hospital bishi bhal ekta thakise de. Yate pathai dise. Yate pathai di kena toh ami ke toh emergency toh loi jaise, loi jai kena taratari tahan toh etu kiba khan para sob etu machine para sai ase. Sai kena toh koise, bacha laga heart beating toh olop toh ase. Gao toh pura murise, hoile bi heart beating toh stop hua nai, ena koise. Ena kurina taratari tahan operation kurise. Operation kurina bacha bi oxygen toh hali dise, ami bi dikha nai. Aro ami toh operation khotom hoi kena next din te moi toh patient laga room te thakise. Toh moi ke Isor para ekta Bible khulibi ena koise. Toh moi Bible khulisile, Bible toh etia bi moi ke etu log pa nai ekbar bi aro. Etu Bible te likha thakise, kun manu pap kam kuri, etu tu muribole dibole ase. Ena likhina thakise. Moi phat pon kurise. Chapter bi sa nai, verses bi sa nai, ki Bible etu bi sa nai. Moi bishi bhoi lagise. Bhoi lagina, "Aya, Isor, thank you. Moi ke tu save kuri dise," koina moi ena prarthana kurina, ena thaka time te, bosti pra, prophecy ekjon pra, ena koise. Tai, ami tu tahan ke bi koa nai, enaka jai ase koina hoile bi tahan pra tu, "Aya, etu sister Lomei tu, etia tu tai la gao pra kapra bi ekta bi tai ke thik nohobo. Sob tai la gao tu change kuri dise, etia tu notun kuri dise. Khali slipper ekta he tai ke thik hobole etu he ase. Kapra sapra sob change hoi tai laga tu," koi kena etu kotha pataise. Ena hoi kena etu bacha tu moi logot dekhabo koi kena tahan oxygen pra anise. Bacha tu 4 kg upor thakise koi. Aru moi tu bisas bi nai ami la bacha ase koina, sapna nishina. Ena hoi kena, aya, bacha dikhi na moi bishi kandise. Etu bacha ke piece piece kurina phelai dibo koi thaka na. Etu jaga pra Isor pra etu bacha bi save kurise, moi bi save kurise, moi bishi kandise. Moi Isor ke thanks dina pray kurise. Etu time te moi bhabna kurise, hosa, pap kura tu, etu pap kam kura tu more koa tu hosa ase. Hoile bi etia moi tu Isor pra moi bi save kurise, moi pap manu hoile bi ami la bacha bi save kurise. Ami bacha ami jun bhal thaki kena, ami para tak Isor logote ki moi pare etu kuribo koina aji tak moi ena khara ase. Ami bhal ase nohoi, hoile bi Isor pra ami ke save kuri dia. Janam din prai ami ke Isor pra ami ke chui kena aha. Aro Bible te etu Timothy kagos te koi na thaka tu hoile tu, apni la khisa tu poila pra koi na rakha nishina, apni ke aji etu order rakhi di ase de koi na moi ke Isor pra tala kam kuribole ami ke samjhai dia pra ami bishi khushi aro mon dangor hoina aji ase. Aro aji tak ami ke bacha panchta dise, mota, ami khan family bishi bhal pra, eku bimar simar dukh nohoi na enaka buhi ase. Aro ahibole din te para tak ami ki pari ase, Isor laga naam te moi tu kuribo koina ready ase. Aro aji ami Isor laga power iman bi dangor ase, morom iman bi dangor ase koina, Isor laga takat dangor hua, Isor laga power, miracle dangor hua tu sob logote ase koina. Aro ami etu pra ami jani loa tu, ama khan pap nukuribo lage jani kena, ami tu jani jani kena etu dentist nadia la pap tu moi paise de. Etu bacha moi jun dukh tu etu karne paise. Hoile bi ami pray and fasting kurina save kuri dise. Etu pra Christian manu khan ami khan dentist dia bi thik dibo lage, bisas kura bi thik pra bisas kuribo lage koina, ami la saki pra apni bi etu jani lobi de koina, iman te ami kotha kuri di ase. Sob logote Isor pra bless kuri dibi. Thank you. Wonderful testimony, didi. Thank you. Ekdam asurit upor te asurit. Kunuba tu dangor hoi kena, noile ni jawan time te, noile etia tu shadi hoi kena puri puri hua time te, bimar hoi kena bhal hoi dia laga bi, etu bi ekdam asurit. Kintu apuni tu junum hua time pra he alag ta te Isor pra apuni ke tu hoile enika bachai lua laga ekta ase. To etia apuni pra, apuni bimar hoi kena thaka time te, Bible ekta mon te ahishe koa toh Ezekiel chapter 18 verse 20 te kun para pap kore, tar toh moribo. Aya, praise the Lord. Praise the Lord. Etu koi kena ase. Aro Romans 6:23 te bi na, pap laga hajira toh mora laga, morai ase. Kintu tate toh hoile aru ekta sob manu karne Isor para dia laga ekta toh. Kintu kuni Isor ke biswas kore, taikhan toh hoile Isor para dia laga gift, eternal gift tu pabo koina na. To apuni etu bimar hua para hi aru atma te bi aru ekbar junum hoi kena, renew hoi kena. Etia aru apuni la bacha tu ekdom likha pura te bi na, ekdom Isor para uthai di kena, bacha khan sob bhal hoise aru sobse chutu wala among tu etia tai MA porise na. Hoi, MA kuri ase. Aro bishi blessing thakise tai. Gari bi tai cholai, khochoka la kam bi tai kure, paha la kam bi tai kure, bishi talented thakise etu bacha toh. Praise the Lord, praise the Lord. Etia Didi Lomi para sobse chutu wala bacha among tu kati kati kena pilabole laga junum time para he. Kintu Isor para kinika bachai loise, etu laga kisa koise. To etu among tu etia dikhai dia laga picture te etu ase. Kiman bi Isor para asurit para taike bi bachai loise. Ama ekla nishina bacha bi bachai loi kena, etia tak Isor para tai laga life tu enika blessing di rakhi di ase de koina etu picture dikhai di ase. To etu nishina viewers khan kiman joni etu testimony sai ase, Isor para hodai ami ke sai, ami ke bachabo karne heaven etu jabole laga ekla nohoi de Isor ke biswas kura toh. Kintu etu prithibi te thakibo karne bi Isor lage. Aru hopeless time te bi tar hope di ase. Etu nishina kiman joni Isor ke biswas rakhi aru Isor laga icha te tar icha laga kam kuri etu khan ke tu tar muri kena thaka bi uthai dibo, bimar dangor para bi bhal hoi dibo. Etu laga testimony para aro sob manu ashirbad kuribi koina pratna ase. Thank you so much. Thank you, thank you.